Tututua. Mede ɖi le maki me. Exɔe sea? Exɔe mexɔe se. Ok, wobe nu menɔ dzofi etɔ dzi gblẽ na o. Ta ebe ye ƒoe. Ta akpe ne o. Ke ne xɔe tututua, va ɖe nu ɖa ne etɔ wɔwɔ mi kpɔ ɖa. Yo. Mexɔe alɔ ve. Akpe ɖe yɔ. Eya wa dɔ. Efia be srɔ̃ɖeƒea esɔ esi loo. Fifia mi wɔ vɔ nyɔnuwo be yi xɔ nuwo kple alɔ ve loo. Gami na mɔ mi. Awola. Ame ƒe ame kpɔ fi ya. Kpɔkpɔ ɖe me. Asi le tugbedziawo. Miabe sese ya gake. Miaŋku ko na wo si be. Se. Akpɔ le akpɔ yi ɖe. Ame va tɔ ɖe ɖe ɖea. Nyɔnuwo mele nu ko ɖe. Ɛhɛ gake ame va tɔ ne gava fia nyadzagba nyɔnuwo ne sugbɔ wo wo mi kplɔ vɛ. Se. Ɖeviwo hã nenɔ wo me. Ƒe ye ame sia ame gbɔ ke ya le kɔa woƒe nufiala ma. Ɛɛ ne wokɔ nua vɛ leke eye nyɔnua eva kɔ aha ekɔ ne tɔ be yexɔe. Ta nyɔnua ma xɔ nua le kɔkɔ ne edzilawo. Fifi la woakplɔ nyɔnuvia akɔ va ne ŋutsu yi ke kɔ nua vɛ kple eƒe ƒometɔwo. Nu yi ne le ŋue ke wole nyɔnua lé ge aɖo srɔ̃ɖe zikpui dzi. Zikpui ya etɔe ame ɖeke mekpɔ mɔ anɔ edzi o. Now, ame sia ame ko mewɔnɛ o. Eh, nyɔnu yi ne le atuƒe, megbe atuƒe kpɔ, megbe atuɔ kpɔ, medzo kpɔ o, ke le atuɔƒea, ye wɔnɛ be ne nane li la, ayi ɖe edzi. Mesusu be mía ƒete mi srɔ̃e le fi egbe. Akpe. Ahan. Akpe. Ke ele mia mɔmlɛ le mia gbɔ. Yoo, ya le dɔ dzi. Yoo. Mi kpɔ ɖe keke wòlea? Ee. Afi ɖe ka le ŋua? Awo. Nɔnɔme ɖe trɔ le ŋua? Awo. Mi lé ŋku ɖe ŋuti ye. Mi lé ŋku ɖe ŋu. Metsɔa. Mhm. Nye ma va dze agɔ mia dzi o lo. Yoo. Ya le dɔ dzi. Efo, mele kpɔe kpɔ le ke vinye dzani ya. Ekpɔ le kɔ le aƒo va ɖea. Ne ganɔ sigbe tutu ne nɔ gbɔwɔe. Megakpɔ havi ɖeke na be ya meganyo o. Ale be ne. Sigbe ne be le be no ŋkeke ɖeka ko mava kplɔe le gbɔwɔe. Mele ɖo zikpui dzi, tɔ ɖe zikpui dzi le Mawu Fofo la. Tɔ la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Míaƒe sista ŋuti be woate ŋuti ade asike. Mr. Dan kple sista Seraphine ŋuti be woate ŋuti ade asike. Eya ta míado gbe ɖa, mí katã míatso ɖe míaƒe afɔ dzi, ale be míado gbe ɖa be asike ya la míakɔkɔ be ɖe Yehowa ƒe asi me, be Yehowa ŋutɔ neko eŋuti, be ne wòdi la, ne wòanye keklẽ yi ke ahe amenuveve akɔ vɛ, akɔ ve srɔ̃ɖeƒe lae. Eya ta míado gbe ɖa atso asike ya gblẽ ɖe Yehowa ƒe asi me, elabe amegbetɔe wòe. Eya ta míado gbe ɖa. Amenuveve la, ametakpɔ la, dɔ míeda akpe na míekafu wò ŋutɔ la, be wò amenuveve ta eye míedzi do gbe ɖa tsɔ asike ya gblẽ ɖe wò asi me. Yehowa nye Mawu, eya la enye amegbetɔ. Edi be wò ŋutɔ nu yi ke tso wò dzi me ne nàgblɔe nɛ ale be ne nàtsɔe ade nɛ ale be enya ma la anɔ eƒe susu me be lɔlɔ̃ yi ke nèlɔ̃e ta la eye nèle ekɔm na ye. Obi kpɔ ŋkume nɛ. Eware ware. Enya kpɔ menya wɔ. Seraphim. Bɔlɔ. Seraphim ayo Adidzowi tso gɔmedzedzea me kpɔ oa, mi va nye xɔlɔ̃a. Mekpɔ be enye nyɔnu ya ke nye nyɔnu ya mata anɔ anyi kpli wò le ŋutifafa me. Ye ta mekplɔ wò ɖo va didiƒe ya be mava de akɔ yi aƒe me. Ta egbea metu ring ya kɔ na wò le Yesu tɔ la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Amen. Mekɔ Biblia na wò. Míwo nye Mawu subɔla míenyea? Mekɔ agbalẽ ya na wò be ɣesiaɣi nenye wò wò nusɔsrɔ̃. Ee, agbalẽ ya nefia wò Mawu ƒe mɔ kple agbe nyui nɔnɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.